Alardın şakirtleri sizlerden aldığınızlarda. Toz alınızlar. Жеңишбек жана Алынын şakirtleri. Dayanırdı başına nırgabaya turgansı can düğünödegen kadınam. Aylanıp kana geteyin ak kalpak jurtun atыңan. Gömül açalı dep geldiңер kutulup jumuş sazынан. Bugün alı жеңиш konserti jamanын айтпайм жашырам, жакшысын айтам ашырам. Ömün akındın ıyık salt eken amandашууга başıram. Жеңишбектей агамдын эл айтат автомат деп башынан. Бирок автомат месал эмес а. Бул жерде салам айтайын жалаң пистолеттердин атынан. Эми жеңишбектей агабыз жамагын тынбай сайраган. Дем албай туруп төккөндө жакамды кармайм таңданам. Жеңишбектей агамдан жеңилбес акын калбаган. Шинелең автоматтай төккөндө кантип сөз табат деп таң калам. Ал эми алыдай болгон агабыз тилинде кайырмагы бар. Атүгүл машинасы мал сактанар төшүндүн айырпагы бар. Агам акындардын акыны, асылдардын асылы. Кокус аскада калсаң айтыштан агам ыр менен жасайт шатына. Кыскасы агамаң айтар сөзүм бар. Анткенин агаларымдын ар качан көрүп турган көзүм бар. Кыштагың аппак өңү бар, жүрөгү кары болсун деймин агалар. Элдин жүгүн ал аркалар нар болсун деймин агалар. Элчиши аңа табаладая бүгүн бар болсун деймин агалар.Алы жеңиш агаңдың аябай досум мактадың. Айга күнгө тең эдиң айрыкчаң айтып таңтадың. Боздойсуң баян боздойсуң көдөндөгүң ырлардын көп түрүн айтып козгойсуң. Бет бураталы жеңишсен сен дедавшина көргөн окшойсуң. Эми каммана сугуп көчүлгөн укмуш экен төкмөлүп. Казак кыргыз айтышта булар акындарды көп көрүп. Намыстың алган колунан алдырбастан бөктөрүп. Биздей жаштары чыксаң артынан айтыш турат көрүктөнүп. Буларды куушуп ырдасак кетеби деймин өрттөнүп. А бирок жалы менен жеңишти устат кылып алам деп кечө документти берди көткөрүп. Эмиң элгең эргүү чапкандай, экөө тең бирдей актаңдай. Эзилип ырдап олтурсаң эгемен таңың аткандай. Кудайды мактап ырдаса кутурган шайтан качкандай. Эргиген элин эл уксаң калкы металат кымыздаткандай. Ойлонуп ырдап эки акын ойлорун айтты көңүлдө. Комоктуң ар бир сөздөрүң өмүр кошоттой өмүргө. Жеңишбек менен ал акын эрчешеп чыккан элимде. Атактың экиң акынды булар айлантып салды темирге. Акындар ырдап жаткандаң аркардың аткан мергендей. Меле батып турсаңар мен калмак белем тең келбей. Мен дагы өзүм курчутам калмакты кыргыз жеңгендей. Уйпалап садыр салбайын улак чуңулак эңгендей. Убакыт берип койгонго өкөң ырдасаң болмок эрденбей. Катулап эле кеттиңер катырбасын ал экен казакка жооп бергендей. Көчө 8-inde келген ел тушообузду кестеле. Жакшы концерт болду деп ыраазы болуп кеттеле.
Anın bugün dağı şakitler bul konsertni güldötsö, 9'unda gelgende loturguzat tünde ötkün. Jağıle bolot aytkanday, geç ökün aytış jönündöň andaň esine, elimdin esine salam kayradan. Geç ödagı janaşıp tökmölör tilin kayragan. Mına geç ökünдөй aytışta, alı menen jeňişdi men ökül ata şaylagam. Anan ökül atalardı mes, men ökül apalardı jandagam. Anan ökül apalarga tayanıp alı menen jeňişdi men bul jerge çygyp jaylagam. Birok sahnanın artjagına barganda, alı menen jeňişdin toruna düşköm kayradan. Albette ökül atalar korgoytken, ökül apalar koldoytken. Bizdin kıyışık ketken jer bolsoň ökül atalar emes, ökül apalar korgo oňdoytken. Alemi alı menen jeňişdi. Bul jerden dagı bugün sokmokmun, antkeniň arıstanıp alçıday onunda konsert bolboytken. Sen jaňyle bolot aytkanday, sen daň aytışdın damın tatasın. Antkeniň alıp kaldyň daň agalardyn batasın. Sen maktap ele jatasın, agaňdy sokkondan korkup jatasın. Antkeniň agalarym agalar, alardy maktabasam payda jok. Agalar kılbasın dep kayra jok. Jamanda bolsoň ustatym dep bugün maktamay boldum, ayla jok. Emiň aly menen jeňişbek, aytışsaň eldiň eritet. Artga baspaýt bilebiz, aldyga kadam gerişet. Anan til kesmej jok dep koyup bizge kısım kıla berişet. Emiň agalaryma tişip tamaşa kıldım giçine. Antkeniň aly baykem gep aytkan şarçıga senin ırlaryň tamaşa kılsaň kişige. Bugün oşol sözgö tayanyp tamaşa kıldım agamdyň ordoluğun eldin içine. Emi jamandyk takır bolbosun, jaratkan iştiň oňdosun. Hazır bizge göz salıp jürgen jandar köp, göre albastar bolbosun. Gül açıp çıktık jaňydan, gül ömürler solbosun. Jürölü dayım bölünböy, jürökkön iman ornosun. Emi uzarta berbey, gebimdi kubatta gezek bereyin, kalganın kubat oňdosun. Eki boldu kara çiňey, kalkımdın göňüldöri jaýdara. Ankeniň ırdap turuşa jeňişbek aly baldara. Oşondoy zalkarakındın biz artında turgan taylary. Önördüň elip kalgan soň akın boluş üçün tırışam. Aytış dese aytışam, uruş dese uruşam. Hiç korkpoymun, antkeni tetikil şerniye sadık kırışam. Yeni jaşakındar çıktı da maktadı jeňişbek aly akının.
Maqtab atkan sebebin men aytayın sözdün açığın. Жеңишбек алы кыйындан алар башпайген ала тайтыштан. Туш болуп калган акынын кургалы бүйгө кайтышкан. Ал эми концерт болор алдында чогултуп бизди тартышкан. Мактабай бизди көргүлө өлөсүңөр деп айтышкан. Ошондуктан туугандар мактап элең о жатабыз. Жеңишбек алы акынды жактап эле жатабыз. Тийишип алдык кичине эшикке чыккан кезиңден үйүбүз көздөй качабыз. Ал эми макта десе макта эле. Жеңишбек алы жок болсо бул өнөр калмак билинбей. Ökö tөгүп бырдаса сайраган булбул тилиндей. Ökö дайым бир жүрөт тетиги байдылда менен мидиндей. Өнөрдө башкарып келе жатпайбы тетиги Медведев менен Путиндей. Эме кезегимди берейин Асылбек өзү уласын. Biz deyişip ırdadık sen aytın sözdün ırasın. Tokmok ceviz çıkkandan Asılbek aylandırganday kılasın. Jaynagan kalkım geliptir, bugün jaynagan gönü jaz eken. Жаңыдан чыккан балдардын бүгүн көңүлү дагы наз экен. Эми Жеңишбек менен Алыдай элимдин акындарың аз экен. Ушундай акындарга көңүл бурбаган биздин чоңдордун көнү пас экен. Эми жанымдагы кубатым биз дагы азыр жаш экен. Bunun soluğu öyle bolbosun Alının kopyası eken. Emi kağılayın kuvatım bugün ırdaylığında tolgun boy. Kopyasın Alının tura tur biraz oylum boy. Alıga takır okşorsun tümelen al ele tuğup koygondoy. Emi karap dursam balanın ünü dağın opokşoş, sürü dağın opokşoş. Jakşırda dep şakirtin uruşkanın opokşoş. Irdav atkanda çekesi tırışkanın opokşoş. Emi bulcagı bolsun tamaşaң al akındık kepke jaraşa. Emi Жеңишбек деген zor akın, Alı degen çoң akın. Alı жетпей турбайбы биздей чогулса дагы он акын, чогулса дагы мол акын. Балдар силерге кааларым буйруса Жеңишбектей бол акын. Бирөкө тең бирдей бириксең астыбызда коракын. Эми Жеңишбек менен Алыны бүгүн агайын элин сыйлашат. 2 saat bolsa konsertin 3 saat ber dep kıйнашат. Биздей болгон балдардын ушуң агаларыбыз тындашат. Анан концерт берип калганда бизди мактап кой деп кыйнашат. Калкым кол чаппай эле койгула. Жеңишбек менен Алакын силерге фонограмма ырдашат. Эмесе урматтуу туугандар, бүгүнкү чыга турган таланттардын